Чу машта велаш, бусалба йижарий, вежарий. Со Польша ю. ХӀинца мацнехо Польше хьавогӀуш кхечу пачхьалкхера богӀуш нохчашка хаийта йолу со. Иштта меттахьа вай нохчашерий хьайиллина ресторан ю. Нагахь санна хӀума кхалла а, меца вайга а хьан чу вирзина хӀума кхалла йиш йолуш ю. Вай нохча массо а кепа дааш догӀучохь. Маттанох центрехь, Варшав центрехь, йишина хӀара йолуш кафе. Чу дахана гойтур ду вайшина хӀара муха ю чохь. Хазахета вайнеха нохчашерий иштта меттехь хьайиллина меттигаш хилча, Дала тӀаьхье беркате йойла кхерий, Дала аьтто бойла кхерий. ХӀинца чохь гойту ас шуна. Бисмилла. ХӀокхе меню хӀара ю. Чохь ю кхин. Иштта хьажа, иштта чохь. Иштта хаза ресторан ю. Ял хаза ю, машаалла. Дала аьтто бойла вай массо а бусалбачу нехан. Хазахета иштта хьайиллина вай нохчашна хӀума хилча. ТӀаккха иштта хӀокху чу веллача, хӀокху чохь шен паргӀат Ӏа луучунна, иштта меттиг ю хӀокху чохь. Иштта гой шуна. Иштта мацнехо Польше чу, Варшаве чу деана долу адам хӀокху чу дирзинчу хенахь, шуна уьш массо а хӀума хӀокху чохь ю шуна. Меттахь бар ю чай, кофе, массо а кепа вай нохчийн даарш. Иштта ду, Дела реза хуьлда шуна хьовсарна а, ладогӀарна а. Де беркате догӀийла шуна массеран.